Jep, þetta var örstutt pásajabel og við erum komnir aftur hérna fyrir fram að skjáin. Við erum að fara detta inn í leik 2 og í setni við erum kvöldsins mögulega síðasta leikinn. Og þetta búið ótrúlega rætt hinga til, alveg fáránlega. En ég held að við sem rættið henda okkur að mappi, ég held að við vilja séð mér sem komin aftur þannig að það ekki eftir en eina bíða. Við skulum bara skella okkur inn og sjá nákvæmlega hvernig leikur 2 fór. Dong, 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 segja liðin þegar við lótum að mappið. Appin núna bláu megin en X-Fuel svona rauðu megin getur að bóða okkur upp á eitthvað nýtt. Og þetta eru hann alvarlegri pick sérna frá öpunum. Alistair endar eitthvað, ekki eitthvað sem við sjáum svona mikið af. En, sure. Gekka kún hérna á Pantheon á miðunni Mischiefs á Tröndul vekkurinn á Maokai það á að vera tanki hérna. Og bara tafið svo til að supporta bollininu, við erum að horfa á Goon skoti kominn. Frá geggjum kún og batabit sem ætlar hérna að ulta hérna á mappið og bakka sína menn upp í þessum endalessu slöfum sem abanum vil að taka. Og doppelun veit að skila sínum, já. Enda samt bara með því að fórnir eru vorta. Hæ! Ná, vertical. Verticalin veiting. Já, nei. Þeir ætla bara að bakka. Flati, ertu nokkuð með tornadópið áttur? Ok, hvað nú? Hvar var það? Þú veist að Bruce er búin að bakka, þetta sjálfsögðu Omnistone Alistair hérna því að þegiði. Þannig er þetta. Ég veit ekki alveg, ok. Ég ekki samfærið. Stuttkóldan. Nei! Scumbags! Þetta er rauð skiljina við erum Mischiefs eða náunum. Vantar þetta smá í það, hann ekki kúnin til að stönna á. Kúnin mekk. Ok, vel ekki sjá hann. En ef hann þarf bara að fyrir þig, ja. Hann þarf að flasa lið. Hann er með flas. Ok, eða ekki. Herru, þetta bara virkar okay. Að laga þeim. Því er að því er svona nær að taka reisupísinni burtu frá Mischiefs. Aldrei gaman að byrja á level 1 með hálft HP. Nei, hvað verður að vera? Og þú segir eitthvað vertical jungling, þetta gæti orðið nákvæmlega það, þar sem að misti sneiðist til að fara að taka lögur. Lítur út fyrir það. En ekki beinlega kannski með winning lanes hérna í byrjun, Axel svona menn. Og erfitt að reyna að stoppa Dresson eitthvað í þessu, jújú. Hann er í veikarkantunum á þessum Kane, en ágætis bakku frá Tetis og Mordekaiser og svo Graves. Face Rush Graves á miður, af hverju ekki? Af hverju ekki? Við erum eitthvað spartneskan stríðismann á miðjunni og á móti honum með gæði með haglabysu. Þetta hafa verið eitthvað til lítið sín í 300. Það var síkulið sko. Já, ég hef ekki séð það nú, ok. Já, það var ekki gott sko. Já, það eru abanir sem að taka förstblóti. Já. Það er strax komið upp í 1000 kall hérna. Ég ætla ekki maður Bjór, ég vil, þú sér bara um þetta. Já, það er ekki mikið að segja, það er bara... Fólk er bara að pússað upp í törn. Það er spurning hvort að þeir eru alltaf drepan hérna á mitt... Nei. Á hvað þú ætla ekki reyna að kontesta þannig að skattul en það var ofljótur, Mischiefs. Mischiefs gengur talsett betur núna heldur en í fyrsta leiknum. Hann er heldur í við Dresson til að byrja með. Heyriði mannum, hann er ekki glimt neinu hérna. Allir fyrir taktarnir en það í búðin. Akkur misti ég, first blood, við sáum það. Jep, svo gerðs ekki neitt. Já, hann verður slá vegginn fram til baka. Og ég er ekki viss að það vilji standa í passivinu hjá honum Mordekaiser. Ekki sett þarna. En Kane er að hafa auga með bottomlínu. Ja, þetta er ekki flóki good father flash knock-up hérna fyrir að fá sig en byttu kontúrisar samt í glændar þar að koma sér í burtu þegar orðsambar eftir núna stein döður hérna í grunni tekand á þeim. Dresson meira sem pekur killið. Og ef þú ert Kane sem er að hyper snowballa, til þess að það á fyrstu tveimur killunum í leiknum, þá er það bara svara
svakalegt. Líka þegar þú veist, þetta svona fullkominn rastleikur fyrir hann. Jep. Verður eiginlega ekki mikið betra. Við séð ekki svona keyra á svona tanki gæm áður. Ég ekki ljúga því að þeir hafa pikka Pantheon og Galio áður. En trikkið þú þarft að ná að nýta þeirra, þú þarft að geta nýtt þessi ultimates í eitthvað og Magic Resistið ekki að hjálpa mikið, sko. Þetta hafa bara engan skaðan, næstu. Það bara Kaisa sem að gera eiginlega bara allan skaðan hjá þeim. Þú veist, ég ekki alveg að kaupa þetta line-up, sko. Jú, Pantheon gerir eitthvað, en þrír tankar. Þetta setur mikla pressu á hérna, Jörlstompur til þess að geta skaðan í. Jep, algjörlega og við horfum bara tólin sem að Aben hafa til að segja við ætlum að komast í þig. Mér alveg saman hvað sem eru taunts, hvað sem eru roots eru fyrir mér, ég ætla að komast satt í þig. Ég meina það þarf bara eitt mordingar sér út að þá ertu bara hefur ekki engan skað. Og Dresun, ég bæði að fara hérna yfir í rastinn að þá kemast inn í baklínuna þú veist, bara ef hann næra útla Jörlstompur þá held ég ef þetta heldur svona áfram að hann sé steindur og þá er líka bara fæti búið. Reynlega, yep. Nefn að geggja kún getur geggjaður, hann er 20 síðar sem að eftir sem er svona ekki í deðal, ekki í góðbyrjun. Já, já ég held bara að þú veist, sérstaklega ef að Tetis verður eitthvað of sterkur, það held ég að þessi leikur sé einfallega bara búin út af því að hann er að fara ulti á Jörlstompurinn og stopp, hann er bara að löskra á manninum. Við höfum sé Tetis oft gera það að hann, þú veist, það voru svona einhverjir leikir hér á öpunum sem Það voru alltaf spennandi, ég veit ekki hvort ég kalla það close nauðsvæðlega en það voru spennandi af því að Abenum voru að gera Abba hluti og þá kom Tetis akkurat á Mordekaiser teleportinn teleport núna til dæmis, það með lengra kuldan í byrjun eða fyrsta lögulunum eða þegar líður leikið þá er að sem við minna kuldan heldur en það var áður fyrr og þú fær líka movement speed sem skala með lögulum þannig að allt hérna kemur Mordekaiser hlaupandi með 50% bónus movement speed og brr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 
búm, tímabundin. Athyglisvert. Og það er náttúrulega ekkert sem að Jördals þú stompari getur gert. Þú veist, hann hefur engin, þú veist, hann hefur ekki dass eða neitt sem hann getur notað. Já, bara, þú veist, hann er með speed up en það kemur, já. Hann er að kæta eitthvað smá, hann getur ekki að kúi sér þegar komst út í Death Ramp, that's about it og þetta er ekki líka svo vill. Ég veit að vissi ekki að kúi sér getur stoppað, getur kansið að, geðu. En það er sann sem að þú veist, þá þarf hann að kaupa það fyrr og það hægir á, að því að Kajsa vill svo mikið fá rétt öðru sín upp að fá ökkritin því hún þarf, hún með svo breyka strikt build path sem hann þarf að fylgja til að fá evolved Q, fá evolved Jesus, já, mér hvað heitir, eð hana, eð hana, þú veist hana, supercharge og ef hún er að hæja á sig með að fara í QSS af því að teta sér bara að koma murkana í hverskipti þá er það frekar slæmt, því hún þarf að vera hypekanni fyrir liðið sitt, hún þarf að rústa hérna og það þarf ekki mikið til hún sé bara döð heldur betur Þeir eru bæði að vinna örlegimið og virðast að mínumati hafa talsvert betra line-up í þessum matchupi. Ja, ég bara verð ekki hrifin af Pantheon. Þú sé einhver örf og góður ekki frá honum, ég bara finnst það ekki vera að gera hluti sem að þú veist, jú, kannski eru hugmyndir að við erum pikkað kæsina botlin sem er svolítið mikið api og það er úst í að koma frá vegna. Shut down, fate shut down. Maður komið verið meira takki. Þeir á vegginn. Doppelkill senda botninu. Þetta er svo einfalt. Þú veist, Alistair er pikkað fyrir þetta. Jú, hann pikkað fyrir táið dæðið sín með útlinn sínu. En líka bara hvað þetta er svo reliable engage hjá honum. Hex flassar hann inn til að ná örugu knock-upi á Jordan Swampert sem er bara steindur. Líka bara, ef þú notar kitti hans rétt, þá hefur þú svo mikið að sé sig. Við sjáum líka hvað er kontroversiál. Þeir bara plöðinu þetta sett á Aphelios. Þegar með Jokram, sem er það drastlana sem er henda, sem öll lætiðinni í, sem er hann bara stakkað í kringu sig. Þú getur bildað stakkana með öðru vopnum þegar að primary vopni nota chakram sem secondary í drastlið. Ég hata Filius, ég vildi að hann bara banna þér. Að þá safnar stökkum að chakrams og svo skiptir við það og þá þegar þú attackar þá koma allir stakkanir að chakrams líka og gera bónuskaða. Og þannig að vera búin að stakka upp, slatta þeim við þýðir að hann er basically bara allir núna assassin. En og til þess að myndum við til þess að save deyr og 2 kilónu komið hún að exa svona
Já, Pantheon kom ekki, þannig að það kannski einhver vona að hann geti fara að gera kannski ulti að bottom og koma jörlstampurinn með hans í gang því að hann alls ekki að fara í gang með 0-2-0. Já, og þetta líka svo leiðilegt því að hann getur ekki ulti á tops. Tetis ultar bara annarkvæmt er og drepur hann. Og drefst hún þetta garla í menn, þá fyrir síðan aðeins að sækja svo nokkra rauð opa. Og þannig að, þú veist já, þannig er rétt, hann er ulti að bott. Batabiti er ekkert að geta að róma eitthvað opaslega mikið hérna. Þannig að sem fyrir ulti að miðuna þess about it. Og honestly, þú veist, mér líður eins og bara Pantheon ulti botlegin, Brucey segir, ok, Pantheon kemur inn, dog, Pantheon fyrir út. Og svo labba Brucey í burtu. Já, eða Tetis ultiar og, nei, teleportar og... Ultiar jólstomparinn, mætur og sæði. Teleport kuður verður nokkuð góð, það er alltaf exclusion sem er með teleport advantage. Þannig að ef það sýlir brjóður svo fæta bollinu, nema að segjum sér búin að taka rómið þá gæti orðið starffræðilega hagstæðara fyrir Exclusion. Já, klála. Starffræði maður. Nei, ég vil sjá einhver plays á bottomlinu. Ég vil fá allan einhver, þú veist, tilraunir til þess að koma jörlstampurinnum í gang. Þau er líka bara að gera. Sjáum að kúnir inn eitthvað múfa en leiðið hann fer á leini þá er save bara mættu til að pusha það inn. Þetta er með þannig að, já. Þeir voru að reynda, þeir voru með réttu pælingarni í gangi. Abanir, þeir vita nákvæmlega hvað eru. Og kún kemst ekki leini og þegar hann reynir hann þetta er hann úr CS og núna er hann komið 30 CS metur úr sem er ekki gott og við honum bara CS lítið hérna, þú veist, það er alla ekki CS lítið á botninu en það er samt kill og double assist eða á controversial sem er svona not good. Yep. Þetta er svo klassi svona skemmtri sem að sér í deildinni sem er ok, þið drápið að Filios. Þetta getið dreipið Graves, ok, þið dropið Graves líka, getið dreipið Tetis og svarið verður, nei, þeir eru búlur. Einmitt, þú myndir byrja, það er svo mikið að þrettum í, hjá, hérna, hjá öpunum, þú veist, og meðan þú þarf bara að dreipa Kaisu og þá ertu eiginlega bara, þú veist, þá hafa þær engan skad. Ef þú dreipur Miku, já, þú ert ennþá með Tetis eða Dresson eða Avokan. Þeir eru allir, þú veist, bara hver einasti gangi hjá mér alveg, þú veist, þetta er ekki eitthvað, já, það er samt alveg að Tetis er, Tetis er, aftur, nei, hann er að rústa. Hann er að rústa leynir sinni. Nákvæmlega. Ég veit ekki, já, jú, ok. Bami sindur á Brambúlvest á vegginn. Ég hef bara alltaf að geta Pantheon og Misty sem maður er að koma inn. Já. Fórsvöldlega flasið. En þá missaði turna miðinni, þeir eru, abanir hérna bara slepp ekki takinu, þeir eru með plan. Þeir, þú veist bara að vita þessu öllu og hvað sem Exos að reyna hérna, þeir eru teknar og jetnir og horfðar. Ok, galrundur útlæðin inn til að gefa skjöldi finna yfir á Jörgsonsamper sem er samt í klandir því. Þú veist að segja, hittist teleporta bot. Já. Eða þetta er eins og kemur, satt þessum nokkrum orbs hérna, steindauði Jördól. Jip. Það því er að það er ennþá mörgur sem fyrir abana, þeir náðu öllum pleits hérna á miðjunni, þeir náðu fyrsta turtunum, þannig að það pleits er búið að botlinn í alveg eina mínútu viðbót. Og veggurinn fær tíma, að þú veist, smá tíma til að anda, hann fær aðeins að farma, fær kannski tvö pleits á toplinn. Og halda bottomlinnu ennþá lengra niður, sem er alveg klárt winning condition, eða þannig að slökka á winning conditionu hjá XY. Og svo bara þeir eru mættir, tóku labtúrinni gegnum miðjurna. Hún er allar hundleiði við kallinn, hann er stönnar, hann er glaminn í klessu, klonk, klonk, klonk. Ég veit ekki af hverju Tetis var ekki að lemja þarna. Ég veit ekki alveg. Er hann eitthvað illa við Brucey? Eða ekki kátt í aðeins? Don't know. Ég veit ekki, kannski var hann að, ég veit ekki, predictaði eitthvað flashi á vegnum. I got nothing, sko. Það er alveg að gera það auðbúinn og gera ekki bara alveg vonsættu til það en þetta slagur sem sjáum, það er ekkit að þremmi boðið mistur sem komin er hálflíð og þegar þetta er bara batafitina sem er ekkit vonsla mikið nema bara tankiness og já, það bara hannig Heist ekki master spam Mischief hefur engan á því að taka þátt í þessu Dríðsson er þannig að nálægt hann er bara baka Nei, aðra kemur að lesko, Tetis mun sem falla hana eða hvað, hann endir misti sinni, Deathrimmer kemur út af því með startan hann segir já takk pent fyrir að það komið skjöldir hérna og núna Batabit kaldið því Dríðarsson er á honum, er að láta hann finna fyrir því og það Batabit sem lasið burtum, það ekki nóg þegar reist ekki Kane er eftir til að klínu upp
Topikljóru yfir að TTS, kynli yfir að Dresson sem með núna alveg að rofliði stampa sem að segja rauninu ílhýra. Jöp, þetta var clean, þetta var reynt. Og það er bara besta lýsingin á þessu. Þetta er bara frekar clean hérna uppan og smá svona feilskref hjá einhverjum mönnum sem er skrifað sig meira á það að þeir eru ekki alveg taka sér nóg alvarlega hérna en svona makrói hjá þeim er búið að vera on point í þessu leik. Og þeir eru að taka drega. Já, þeir eru að taka updateinn. Ímynda okkur samt heim þar sem að Exuslan taka næsta fight og þeir taka dregan og svo taka næsta fight og taka dregan og taka fjóra máttadreiksröð og horfum á þess að þrjá supertengs hérna verða ódrepandi með hvað 24% auka armor magic resist. Ha, hvernig var það? Ok, vissulega var það geðvikt. Ef þeir myndu fá þess að fjóra máttadreiksröð. Ímynda þeir heim! Þetta er endalega smikið heimu þannig að í einhverjum heimi gerist það. Já, og það er einmitt dregani sem að þeir væru mjög til að fá, það sem að prósentu resistance eru pretty good, þeir eru upp mjög mikið af reyndi. Og effektiv skjöldurinn, effektiv hápíðu sem færi af skjöldurum er ridiculous. Þannig að já, vissulega væri þetta akkurat dreginn sem að þeir myndu vilja fá. Ég er að... Eiga orð hérna við hund, kemur þetta smá, Vívill, þú erum nú að sína sanna, þú ert alveg fullt færum að halda þessi gangandi hérna einu sér þannig að þú fara að sína í eina mínútu viðbótt. Já, það er engin pressa á mér, það er ekkert að ske, það er bara Baron, nei, þetta er ennþá bara Hervald sem er ennþá lifandi, klukkan er bara 16 í þessum leik. Og þeir þurfa bara að gefa þetta allt basically, þeir eru að missa allt map control, þeir eru búin að missa 2 turret, 16 mínútum. Það spurning hvað Avocado sé að reyna að beita þá hérna, Dresson er hérna á hliðalínni. Nei, þeir býta ekki á öngum. Þannig að þeir ætla bara að láta Hervald dug. Já, ég veit lítið hvað þeir í XY ætti að gera þessara stöðu. Þeir þurfa funnela miklu síðessi á Jörnstomperinn til þess að hann komist í gang þegar hafa sett augu sín á Tetis en ég veit ekki hvort að geta actually drepið hann, þeir eru þrír hérna. Það er að bæta þessi fjórði, Tetis er að búin að ulti að kún, flassar yfir, gott ulti. Nei, gott flass. Sem hvernig þér. Óóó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 
kontrolur sér hann að skjóta úr langri fjarlægi. Af hverju er Bruce að gera svona mikinn skaða á hann? Hann er bara svo hjúð, hann er með 5 stakkar darsýli, 6 stakkar darsýli. God damn, við erum fara að sjá Magic sérna Bruce. Kún kemur inn með góðan skjöld, en kontrolur sér frá sér bara baka hann, pekur í doppelgleyjana. Og núna mistir sér klandri, einn eftir standandi hérna, allan tíman er heraldina kerinu topplinnið. Og Dresumna farma Razor Beaks. Jungle Gamsun uppi. Já, Grey Jordulstamperinn fekk ekki í 17-ið og var svo strepin af brúsa þegar það voru tveir aðrir að reyna. En já, nautið það var of sterkt. Guttarlega maður. Og ég meina, Jordulstamperinn gera góð hluti, þú veist, já, það leit betur út þegar varum 140 CS á 16 mínútum. Það er ekki alveg gott núna. En hann var langmest að CS í liðinni sinni bara þarf svo miklu meira. Það er að fá einhver shutdown hérna. Jep. Ef hann fær shutdown hérna á Dresson og shutdown á Controversial og 3 kills viðbót og svo 5 kills viðbót. Og þeir fá 4 Mountain Drakes, þá eru við góðum stað. Ja, það eru fínum stað, þú veist það eru ódrefandi, ég veit ekki hvort þið getið samt drepið eitthvað sjálfur. Holy! Nei. Og við erum að tala um að Abel núna eru komin með Drake Point, Soul Point fyrir ekki. Þeir eru einu Drake að fá sjálfur sem að gerir hlutina bara ennþá örfæri fyrir Jordul. Þú veist, þetta er ekkert eitthvað, jú, Bruce er meira tanki, hann er eini svona alvöru tanki þeirra. En Og við erum líka að tala um að, þú veist, jafnvel þó að Jordulstamperinn myndir fá að einhverjum ástæðum þessi shutdown sem myndir fá fleiri kills, etc, etc. Tetis er alltaf frá ultið. Hann er að fara Klonk. Þú veist, já, ég Herre, maður ég séu Dresson. Sýndu mér Kane.
Þetta er Missives. Já, hann er rast, ok. Ég var að velta fyrir mér smástund hvort hann myndi kannski fara yfir Shadow Assassin í staðinn upp á að reyna stúta Jordan Stomper. En rast er bara betra overall. Ég velti fyrir mér, ég minnst gamla að spá í svona hvað ef scenarium þegar við erum með Brucey hérna á Nidalee og Alistair support með Omnistone. Þá fer maður velta fyrir sér hvað ef, en... Já, ég, akkurat, ég væri til að vita mitt Omnistone pælinguna hjá Alistair. Bara rústaliði. Það er teleport fyrir aftan á Teddy sem er mættur. Teleport behind you kid, nothing personal. Þegar Brucey kominn hennar guttur með djúft í baklina góða stönd hérna en hún sem þið klandur einhver lífi hérna og þetta er eist ekki kontroversi hennar bara hlaupa fram tilbaka henda þessu tjakkars út sem er fór að stakka hennu upp í milljón ég veit ekki hvað þetta mörg en múlut viti lendir hérna áðinn doppelkeili komið yfir á hann og það bara smá við upp að fá trippul hérna mistið snar að passi burtu en það dugir ekki til Jordastomper, er það einhvers staðar að bakka og hugsa krast? Já, og Tedis er ekki eins og búin að nota ultið, hann bara bíða eftir því að Jordastomperinn tekið þátt í þessum tífætt. Og auðvitað var Jordastomperinn aldrei frá að taka þátt í þessu út af því að hann heyrði bara drepinn af Tedis. En við sáum líka bara hvað XY hafði engan skaða. Nei. Þeir bara gerðu, þú veist, það er ekki það að apanir séu eitthvað rosalega tanki. Þeir bara hafa lítinn sem engan skaða. Við ætla að hrósa kontúrið sem fyrir að spila góðuna fílisleika að hérna, Þegar farið sem fæta þá eru þeir, þá er hann búin að stakka upp réttu byssunum sínum og hann reddi í þetta og þegar hann fær að vera þarna með þessi tjakra sín stökkuðu í svona close fighters þar sem engin snertan og hann er bara hægri klika eins og það er að gera, bara hægri klika það er klika hvað það gerir mikið skaða og það var að vera að sjá hvernig skaðan er eftir leikinn en hann er fyrir Rússi kominn þetta vantar bara smá lokkabinn að þarna kemur út bata með falla niður og eins ekki kúnuna fastir við terminu tetis það bara klokkar einu sinni smettið misti steindur eina fyrir neðan það aftur Jordan Stomper sem stendur eftir og segir tím á meðan að kontúr sem tekur mikilvæga reisubíks. Ok, ég held að þetta sé FF fjarna til útskýra flössinn og það er nákvæmlega þannig það þýðir að aparnir taka þess að seríu 2-0.